Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Bungee Jump'da nasıl sesli konuşulur onu göstereceğim. İyi izleyin. Ben buldum. Yani araçlarımı zor buldum. Genele tıklıyoruz. Gelişmişe basıyoruz. Video kayıt ayarlarından ses kaydına basıyoruz. Ondan sonra mikrofona basıyoruz. Ve mikrofonu tekrar buraya basıyoruz. Ve bunu kazan sizde olacaktır. Hemen tamam'a tıklıyoruz. Yine tamam'a tıklıyoruz. Ve olmuştur arkadaşlar. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.